Dwi'n hollol ymwybodol bod fi wedi portreadu fy hun yn y gerdd ddwytha i communicate fel dipyn bach o arwr dosbarth gweithiol. Ond mae rhaid gyfadda hefyd bod fi yn dipyn bach o gont dosbarth canol. Achos pan ges i fy magu mewn tŷ ac o fewn i stafell folchi, mi oedd yma Bidet. A'r dyddiau yma, am ryw reswm nad oes yna neb erioed wedi egluro fi. Does na ddim Bidet mewn unrhyw dyd anhael bod y ddosbarth gweithiol, na'n ddosbarth canol, na'n ddosbarth uwch. Dwi'n rioed wedi gweld Bidet ys 10 mlynedd bod genna ni Bidet yn tynnu pan o'n i'n 8, 9, 10 oed. Wel, dyna nes i ddeud hynna'n barod. Wedyn oedd y golled yma'n wedi ngyrru fi sgwennu Cywydd Coffa i'r Bidet. Y mae rhyw wau yn fy mron a phoen o golli ffynnon. Bathrooms llwm sydd hyd y lle yn fodern ond heb Bidet. A byw oll sy'n rhaid bellach hyd ein hoes heb dinau iach. Ym mhobman i bob anws, mae hi'n ffaith heb ddim un ffws. Hwn a wnau bob un pen ôl yn hynod o ddymunol. A gret oedd toilet bob tŷ i'r cwd ar ôl cwr cydu. Dau ddyn oedd ffrwd o ddŵr, padell a thalcyn powdwr. Golchi'n hun, nawn ni unwaith, yna iolchi a chalchwaith uwch y twb a iachad hir, un crand i wlychu'r crindir. A'r porselin i dinau, lenwau hollt a'i lawenhau. Bathroom suite fy'n treat un tro. Dyna wnau'n denu yno, y bowlen lan ei hanel, yr hen bowlen i ddwy bel. Mae hi'n her heb gael mwynhau y Bidet trwy'n bywydau. Be di byd heb y Bidet? Be di byw heb wybod be sy'n yn y cracs yn y croen neu'n llaid tanbaid mewn tinboen? Eisiau dŵr mae skid marks du. A'r prych sy'n casau rhechu. Dyna wefr ein Bidet ni. Bides am gwnaeth yn bedwi. A'r ffrydlif wrth ddylifo fy'n iachau'n tronsau yn ei tro. Dwi'n llond o ddigalondid, ond unig wyf dyna i gyd. Am fod lot mwy i Bidet, hawlio wyf fod iddo i le yn ôl o hyd mewn toiledau. Galw'n af am gael glanhau.